Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ni changchina na·simangna namgipa update-ko ra·baenga. Ian Government of Meghalaya Directorate of Civil Defence and Home Guards-ni gita, jemangan na·simang Civil Defence Home Guards-na apply ka·achim, uamangde na·simang admit card-ko man·gnokmo. Ian running-de, PAT-de ian, PAT, PMT-de ian 16 September 2024-onin a·bachenggnokmo. 16-onin a·bachenggnok, jemangan na·simang practice ka·engachim, bilongen na·simangnade namgipa kobormo. Ian na·simangna anga notice-ko mesokatna ia. Ia notice-mo, Government of Meghalaya, Directorate of Civil Defence and Home Guards, the floor Home Su Building and Lower Shillong, 793001 mo. Ian date of Shillong 31 August 2024 release ka·atamo. Press release number 09/2024. Physical efficiency test for the various posts of Civil Defence and Home Guards Department to commence from the 16 September mo. Shillong, 31 August 2024. This is to inform all the provisionally accepted candidate for the post of Sub-Inspector, Guardsman and equivalent ranks, drivers and non-combatant employees, NCE, in the Civil Defence and Home Guards Department that the physical efficiency test, PET, will commence from 16 September 2024. The candidates can download their respective admit card for the details and their PET from the department website www.meghomeguards.gov.in mo. Iano re·ange na·simangni admit card-ko download ka·na man·gnok. Indiba website-o download-na option-rangko donkuja maikin mo. Bisong haida knalrango ong·ode ba da·alrangni intangrango haida admit card-ko download ka·na on·aba donga. Maina admit card-ko download ka·nade bang·e somoi ong·jokona, salsa salgnina skang download ka·oba ong·aia. Unigimin na·simangnade ian namgipa kobor, jemangan na·simang admit card-ko sengsoe dongengachimmo, basakba admit card re·bagen, re·bagen imna. Ian Home Guards-ni gita na·simangnade namgipa kobor ong·aha, na·simangde da·ode running-ko namerike practice ka·animo, practice name ka·bijok. Ian practice ka·na da·o baita, sal 14-rangni gita dongenga. Ian soldirang man·emo bilongen, indiba na·simangna anga ia update-kode on·atengaha. Maikenmo, indiba be·enrang an·seng jeng·achim, indiba na·simangna anga ia update-rangkode na·simangna on·atengaha. Ian na·simang name tarie dongbohamo. Name be·enrangko name tarie dongsobo, be·enrang maiba saani jomani donga ong·ode name tarie dongsochimbojok. Uan PET-na na·simang ready ong·e dongbojok aro practice-rangko, heavy practice ka·bohamo. Markon namgipa marks-rangko man·e pass ka·na gita man·gen. Na·simang accepted candidate ong·gipa candidate-rangko na·simang nikna gita man·gen ino. Mija mangmang notice ka·atbamo ian 27/08/2024. Iko video tariatanangko na·simang gitchamko update ka·ani. Ia gital update mo 27/08/2024. Ian admit card-na accepted ka·gipa candidate-rangmo ua mija baskang ka·ri ka·ataha aro ua dingtang ka·atpilgipa donga. Uko aganatana manderangko saigipa saitokenga. Ian na·simang website-ko nape nichengisa skanggipa jeko agana skangba dakenbo ma·sigija chipchip chapchap agangiparang bang·a. Na·simangna aganatengon chingaba chipchip chapchap aganja, skanggipa namini check ka·isa aganatenga. Ia na·simang Meghalaya Police admit card-rangba joljol ia na·simang haida ia jani, ia jarangon on·ani chance dongamo. On·gen ine agana man·ja indiba chance donga. Ia Civil Defence-ni running-rang matchotangaha ong·ode, ian direct joljol Meghalaya Police-nigipa on·aba dongjok. Mainan dakpile somoirang late ong·dogaengahamo. Unigimin na·simang tarie dongsoboha namerike jerokode, jensalo ong·a na·simang gitik gitak an·tangtangko tarina nangjanokta joljol na·simang ready ong·e dongchimbomo. Mai mai dakna nanga, mai mairangko ka·na nanga na·simang chu·gimikan video-rangko man·soaha. Ian all the best mo, gimikna jemangan Civil Defence. Indakgipa video-rangko man·sona gita gitalgipa mande ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell icon all-ko press ka·enba maina channel government job update aro government-ni je related nangarangko na·simangna ia channel-o agantilatenga. Ian angni video-ni na·simangchina notification sokangna gita na·simang channel-ko subscribe ka·e bell icon all-ko press ka·e donna gita nanggen. Ian free, tangka poisa nangjamo. Na·simang subscribe ka·bo, jedakode na·simang indakgipa video-rangko na·simangni phone-ona notification sokangna gita. Sakantikon mitela.